UP, Bihar pen kevang aparok nana kechengsi dak phlungdet tha. Yes. Uttar Borbil along kedo, PGR along kedo, Phelangpi Girls School alongle along kedo, hadak Phelangpi la departmental land, soil conservation alongle kedo, halabangso alongle aphrangsi eviction klemnoi, klemdet aphi netum aphan punoi, nelitum si dak chingvaiji. Non abangke hala chot kali, eviction keklem ta nithom vet apor kipi. Ta hala eviction keklem notice nangkipi arni amatsi, labangso arni amatsi pini kove arong dak kechortekang. Pini ladak lang sinang school ahem, school ahem kali tuition kachothan arni arve dokokji pu amen pen, tuition kethanji pu ansi ghonta 2 vet, ghonta 2 vet tuition kachethanji pu ahem ta pini otekang dak patong pi dak dak dak. Pini ladak keplang-o kiphi-o kali, pini dak glass corner atum aphan, pini parok atum aphan, pini Diphu along a building a building a chiri chiri longle pithek sitame pini ladak Jilangso atum aphan pini dak kaprek thangnat ta kehangli. Tuliram Ronghang kehai akhi le kehang kali, Amarsing Tisso kehai akhi le kehang kali, ladak ke dak ape ri cholong un-e, manghu mangram Karbi kave kesung thektik thektik Karbi atum aphan pini la-an ta itum Karbi Anglong Autonomous Council rap thekthe ma, la-an ta jinso thekthe ma, la-an ta lang thekthe ma, nanglitum Karbi kachinghon pu Karbi kachinghon ke angthek lahelo ma, lasi nelitum kipuji ke lapen anpar Karbi kachinghon thekthe, Karbi aphan kachelang remang thek ke lapen anpar ke avelo. Avelo. Lapen anpar kachinghon thekthe, lapen anpar Karbi aphan kacheber, lapen anpar Karbi aphan kachelang rem, lapen kachelang selet angthek ke avelo. Apotsi nelitum akehai Tuliram Ronghang aphan inut Karbi pu amen pen ke diya-i, sitame inut CEM pu amen pen ke nelitum ke diya un-e alangliphan. Alangliphan inut Ronghang sangho, Amarsing Tisso kehai inut Tisso sangho pu amen pen inut Karbi apot diya-i, sitame inut MP, lapen inut a CEM pu akehai Tuliram Ronghang aphan alangliphan itum diya un-e. Athe non apor Karbi aphan nangketheng nangkechok ivi phik kibunang, kachiru kachar namnang, along along eman kedamnang, along along ering kesonang, along along elongle kangbonang, non aporsi Karbi angbong kachenekji, Karbi angbong si kacheberji, Karbi angbong si kachenek, methang hutur kachikam ke hala ke nelitum ke chechak un-e lapen mo non phit kroikre. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pulo, ladak Jilangso along eviction abang ke Supreme Court pen order pusi eviction dolo pusi pulo, laso pusi pulo. Supreme Court order jonghe eviction de lason pulo tangte, pini ante non VGR along ke ante. VGR along hadak eviction klem departmental lake Supreme Court order ke labang ke la chot kalilo, pini Karbi Anglong akangpi departmental along ke ante pini soil conservation along Phelangpi along dokok, hala ke ante komane Bihari aphan kapadoi longle mate lake. Pini Phelangpi Girls School alongle along haladak Bihari atum aplang pen dothip, hala ke ante Girls School alongle hala ke Bihari aphan kepek alongle lo mate lake. Lasi lahai ke jasemet pen ke kachepek. Lapen non ahok dak nangchelang ke lake forest asai kitum si nangcheklang. Forest asai kitum si hem nangparu. Sitame jasemet pet ladak abang ke Tuliram Ronghang kehai ketoi ajoine si pini dak eviction nangkeklem. Lapen anpar tame pini Johnny Timung kehai, Johnny Timung kehai pini dak Lumbajong ahin pen inut representative haidet pen Johnny Timung kehai haidet aphi pini Karbi atum longthom longphli eviction klem-etlo. Pini Johnny Timung kehai pini konatlo kedo ke? Pini Johnny Timung kehai ke pini Lumbajong arat aphan, Lumbajong a-Karbi Karbak aso aphan pini kanghon kelang karjapi abang phulo pulote tangte pini konatlo kedo ke? Pini 3 kilo ada eviction klem-etlo. Tame pini parok atum aphan eviction klem nangji, Karbi aphan ketheng nangkechok avi phiki buat dumang ke pini bang hem chikimlok. Lujok si somdam. Hadak nok si katikilok hadak. Lasi laso along abang ke Team Karbi Anglong atum alanglitum aphan kedo avarsai pek nangji. Kedo avarsai pek nangji, dimak long pek nangji, lapen Karbi atum komane parok UP Bihar pen kevang atum si dak achiri pharo pharo jon si dak nangcherai thek pulo tangte chiri isi, chiri isi hini bera longle ke Karbi Anglong, Karbi alongle, Karbi alongri apotsi dak Karbi atum adimak long chelongvek nangji. Nanglitum pini penang karju do punya. Ladak Jilangso ahavar along nithom vet apor kipi pen, sitame apor kipi pen ateng pen kalidet si la department atum nang kadokave hem ri pilok kosam atum pilok. Ladak abang ke the jasemet abang ke eviction keklem nithom apor kipi, jasemet ke nithom apor kipi hala ke chokchelo. Tame lapen anpar tame pini ladak ke Marat Langri ke, Marat Langri Wildlife Sanctuary pulo, dak abang ke Marat Maring api kedo adim pulo. Tangte pini Marat Maring api kedo adim pulo, la-an aningkan ningkan thengpi kanghulok ladak abang halaso isi ke dak theklongle ma, hala ke Marat Langri kalima. Pini ladak abang ke openly ladak koila kiphur, koila adet phurjaplo, hala koila kiphur ke lake ne Marat Langri kalima, dak hadak abang ko Marat Langri adim koila phur mema. Lason thotsi lapen akaprek abangke pini dak abangke Marat Longri adim. Ladak abangke pini dolongle dak abangke dam nangji pusi pu pulo tangte Marat Maring kipi adim pulo tangte lason thot Marat Maring kedo adim ke haladak Uttar Borbil along hadak VGR along hadak ke hadak ta Marat Maring chainong chai chelong kivi adim lo tangte pini haladak Uttar Borbil along haladak abangke eviction nangji pu kan aningkan isi sode Karbi atum kachesong aphi anta haladak kiphlungji kalisi Dorsing Ronghang kehai ke hadak nujoksi kesom damthu. Pini arni aningkan si soselo puvoiphit tame pini arni anta hadak Uttar Borbil along pen Bengali atum aphan kiphlungji alam non anta avelang. Pini PGR along pini ningkan isi soselo haladak PGR angkang along ta non anta Bihari atum aphan kiphlungji alam non anta alip chipur pelang. Pini Uttar hala Meghalaya along pini Meghalaya adak non Jaintia Hills along hadak election kedo. Pini haladak Jirikindeng along atumi hedong kili kedo kilometer 25 Karbi Anglong arlo nanglut-etlo, Jirikindeng ana nangle-etlo. Tame pini arni anta Team Karbi Anglong atum pini ano kangthong chekrongdet. Pini jongsi dak Marat Longri pu amen pen jongsi Jilangso along jongsi pini dak eviction nangklem, phurui chopon bom, komane a-Karbi atum amethang kachu-e phurui chu-up chotsi, halabangso phurui ke-up-i chopon bom, kove thum bom, chopon bom, Buguri arong thum bom, chopon bom, kopine thengpi kachu-e kacholang athengpi thengra the thum bom. Lason thotsi kethumji pulo tangte, pini aphrangsi, hadak Uttar Borbil along PGR pen, pini dak komane soil conservation alongle, pini Phelangpi along girls school alongle, pini khelo Phelangpi PGR alongle, haladak akehai Tuliram Ronghang hadak nok erong bak choram pet tha jongsi adom do pulo tangte. Pini hadak Uttar Borbil, pini PGR along, pini departmental Karbi Anglong along along ko-ansi kacherai ma, haladak kove erong bak choram pet ajakong do kengpak sok erong bak phudam pur hai pulo tangte, la nelitum aphan, pulo tangte, nelitum aphan paklang do, jongsi adom do pulo tangte, sitame haihe pi apot pulo tangte, Karbi atum ke, Karbi atum aphan cheber unchot, Karbi atum aphan chebersit kachelangrem, Karbi atum aphan chi-unchot. Lapen anparta kedamtang apor, arnisi adong Sarthe Phangcho alongle eviction keklem ahut, halaso ahut kopilo puke, o halaso ahut ke Sarthe Phangcho alongle eviction ahem eviction klem ahut halaso ahut Bihari atum aphan ke, halaso ahut Chhath Puja do, Chhath Puja kedo apotsi eviction klem un-e pu. Tangte Karbi Anglong hadak hala ke edonvet, edonvet Chhath Puja do pu ajoine si eviction klem un-e pu. Tangte pini Karbi atum ke ningkan asek pen rong aje kapathenei pulo tangte kardam arnam arni kardom Karbi pen anparta kapathenei Karbi aso atum aphan pulo tangte la Karbi jutang asong pen kapatiripon Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival hala helo. Tame non abangke la Riso Nimso Rong Aje apor chit ahut anta Karbi atum non an apor la anta Karbi team Karbi Anglong kachari atum akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso, alanglitum do-an atum, netum ta Karbi, netum ta Ronghang, netum ta Tisso, netum ta go back pu nangpuri, netum ta Karbi Karbak aso chinghon duk pu. Tangte la rong aje apor chit tame Karbi aphan ka mekri meklang, areng ahu ahem arit kapaheno, athengpi thengbrang kapaheno pi hala helo ma Karbi kachinghon ke. Pini rong aje apor chit abangke kan kelun arong aje pini, pini chothakji, tar chupuji, arphek chojorji, pini labangso rong aje apor chit Karbi atum rong aje kethenei apor pini Karbi atum aphan kachenek, Karbi atum mekri meklang chechak nang hala helo ma Karbi atum kachinghon.